arendada ja lähed edasi , et see on noh , meil on selle üle hea meel , oleme uhked , seda võin kinnitada ja noh , loomulikult , et tahaksime . Purgats Karol . ma arvan , ema nimi . jah , jah . Evelin . Evelin . Staub . Staub . Staub . jah . on õige , jah ? vot ja meie muidugi tahaksime omalt poolt ka toetada , et tõesti mulle meeldis see , et Sergei on saatnud avalduse meile seoses selle stipendiumiga ja meil on juba spordikomisjonis arutatud , spordikomisjon kiitis heaks ja järgmisel nädalal me teeme otsuse ja siis anname teile , no seal meie summas oligi 1000 eurot aastaks , nii nagu oli taotletud , aga no ma arvan , et tulevikus , kui on mingisuguseid veel vajadusi , siis saaksime kindlasti toetada , sest me saame aru , et kõik need saavutused ja kõik need pingutused on seotud alati kuludega ja noh , tahtsime , kui võimalik on , et selliseid silmapaistvaid sportlasi nagu sina oled , toetada . jah , me muidugi täname , et Jüri Valg soetab . tegelikult tuhat kuulsust . me oleme uhked . ja klubi muidugi ka toetab , alati on Karolit toetanud , nii et klubile ka aitäh siis . nii , aga kuidas sa muidu selle jalgpallini jõudsid üldse , miks sulle see meeldib ? mul oli lasteaias üks mu siis lasteaia kaaslane ütles , et ta tõi medali lasteaeda ja siis mind hakkas kohe nagu , ma tahtsin temast parem olla ja siis ma läksin ta trenni ja siis mulle hakkas see meeldima . siis kohe hakkas meeldima , said aru , et see on sinu spordi ala ? jah , ta nii varakult hakkas ju , ta oli 5-aastane siis , kui hakkas jalgpalli mängima . et see on ka kindlasti edasi viinud , et ta mängib ju tegelikult poiste võistkonnas . et rohkem kui tüdrukuid seal ei ole , et eks see paneb pidi ta nagu rohkem pingutama ka , ta ei taha ju poistest halvem olla . et ta tahab ju poistest samal tasemel nagu olla , et . ei no väga super jah , ma usun , et selles mõttes loomulikult ongi kõige tähtsam isegi need saavutused või siis mingisugused näitajad ei ole nii tähtsad kui see , et sulle see meeldib ja no alati ongi elus niimoodi , et kui midagi väga meeldib , siis see tuleb hästi välja . ja sa pingutad ka nagu selle nimel , et sul on nagu mingi siht ja eesmärk . noh , ta oli ka selles mõttes , et nagu varakult ta ütles ka , et ma küsisin , noh , mis sa nagu edasi mõtled selle jalgpalliga või kuhu , siis ta ütles ka , et tal on nagu eesmärk ka , et saada Eesti koondisesse ja professionaalselt tegeleda . jah , et nagu kuidagi sinna on läinud , et eks me nüüd näha ole , et nüüd on juba teine aasta on ta seal koondises , et kuidas see on , mis seal nagu edasi areneb , et eks siis kuulda ole jah . see on muidugi väga suur töö jah , aga ja peaasi , et kes toetavad . et just , et meie toetame teda ja eks ta ise peab muidugi kõige rohkem pingutama selle nimel , aga noh , meie oleme tema alati tugi olemas . ja muidugi treenerid ja klubi ja nemad on meid ka alati toetanud . Et uskund Karolisse ja nii ta on läinud . no tore , tõesti oled väga tore . aga muidu praegu noh , selles mõttes võtab see päris palju aega , ma arvan , et veel koos käia kuskil . päris nagu keeruline ka , et kuna trennid on ju argipäevastel päevadel , et ja nüüd on õhtuti , et me üksi , ta on 12-aastane , et me nagu üksi ei julge teda sinna bussiga Tallinnasse seiklema lasta . et siis me peamegi nagu , kas siis mina või mu abikaasa , et siis vaatama , kellel nagu võimalik on nagu sõita temaga sinna . et jah , treeningud . ja kui tihti need sealt Tallinnast on olnud ? siiamaani on olnud 2 korda kuus , aga nüüd saadeti meile nagu pikem ajakava . Nüüd märtsikuus tuleb meil turniir Soomes 3-päevane , siis on augustikuus on Balti turniir , see on noh , nagu pikem , juunikuus vist oli laager meil Tallinnas , Männikul on laager . et nüüd nad hakkavad , et Karol on selles mõttes ka nagu hästi läinud , et pärast seda , kui ta sai nagu sinna Eesti koondisesse , nüüd kutsub nagu Levadia oma võistkonnaga teda ka võistlema . et siis me oleme klubi siin lahkel nõusolekul siis käinud Levadia ees ka võistlemas . et Levadia siis treener helistas ka nüüd nad alles hiljuti , et andis nende oma turniiridest ka teada , et seal on 2 rahvusvahelist turniiri , kus nad tahavad osaleda . kas toimub Eestis või kuskil välismaal ? Üks on Soome turniir ja üks on Rootsi turniir . et siis nagu noh , on nagu Karolale ka alati kutse olnud , et ja siis need kohalikud muidugi , need Nõmme kapp ja Flora kapp ja